Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, míegado egbe na mi. Míedo egbe na mi egbea hã le Aƒetɔ Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ la me. Egbe la, míegale du elabe edunɔnɔa enye nu nyui aɖe eye fi si wonɔa du le eye wokpɔa dzidzɔ eye wòɖea vi na ame la ye nye Mawume nɔnɔ. Ye nye Mawume nɔnɔ. Nenye be míele Mawu me la, míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ la egbaa go. Eye ne míle Mawu me la, si ke gɔme nye be ne míekpɔ ɖeɖe nyateƒetɔ eye míle Mawu me la, ena bena míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ la eyɔ gbana go. Nu ka tae wòle nenema o? Nɔvi lɔlɔ̃wo, medo gbe na mi katã le Kristo Yesu ƒe ŋkɔa me. Eye menya be ewò ke le gbe sem fifi la, nànya be Mawu ƒe gbɔgbɔe le nu ƒom na ye tsɔ to eƒe dɔla kple mia nɔvi kple miaƒe dɔtsɔla ke le miaƒe ŋkume gaƒoƒo ya me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, mele gbɔgblɔm be Mawu ƒe nya ye le esia na mí. Eye ne míayi ɖe Biblia me ya, le xexlẽ si ke míaxlẽ le Psalmowo eta blatɔ̃ vɔ adrea me, kpukpui ame ene me, agblɔ nya ɖe na mí le afi ma hafi míayi ɖe edzi. Vɔ míaƒe tanya le gbɔgblɔ na mí bena dzidzɔkpɔkpɔ dzidzɔkpɔkpɔ ƒe ŋusẽ ke le sɔlimedede si tso Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye la me na ame siwo katã kpɔ ɖeɖe la ƒe domenyinyi. Ne be yeanyi dome si ke nye dzidzɔkpɔkpɔ le sɔlimedede ŋu si ke gɔme nye be ame siwo le sɔlimea yi le dum la le du la wonye Kristotɔwo. Wonye ame siwo kpɔ ɖeɖe. Wonye ame siwo kpɔ xɔxɔ. Wonye ame siwo gbugbɔ gadzi, siwo wɔa Mawu ƒe lɔlɔ̃nu, siwo vɔ̃a Mawu eye womegavɔ̃a naneke ya o. Amen. Eya ta nɔvi, míagblɔ be c'est la justice de Dieu qui crée le vrai bonheur de la vie. Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye ye na agbe me dzidzɔ vavãtɔ. Eye Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye si ke na agbe dzidzɔ vavãtɔ la ke na agbe ame ye wokpɔa dzidzɔ vavãtɔ la. Fi ka wòtso? Mawu gbɔ wòtso na mí. Ne míxlẽ Psalmoa eta blatɔ eh, Psalmo blatɔ vɔ ade kpukpui ame ene le gbɔgbɔ na mí bena Aleluya. Bena Mawu ƒe nu nenyo ŋuwò. Mawu ƒe nu nanyo ame ŋu. Ye gɔme ɖe. Mawu ƒe nu nanyo nuwò gɔme nye bena Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye ƒe agbe nanɔ ewò ame si xɔ Mawu dzi se la me. Si ke gɔme nye bena xɔse le asiwò eye enu dzɔdzɔenyenye ƒe Mawu ke tsɔ dzɔdzɔenyenye ƒe nu nana va na mí bena míaxɔe dzi se eye míatrɔ le míaƒe dziwo me la, ewò la, nàxɔe. Ne èxɔe nene, si ke nye míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo dzi xɔsexɔse la, nɔvinye, ekema Mawu ƒe nu nyo nuwòe ma. Mawu ƒe nua enyo eŋuwòe ma. Ekema ana wò nu si wò dzi di la wò eye edzi adzɔ wò. Amen. Ne Mawu ƒe nu nyo nuwò la, ye gɔmee bena exɔ Mawu ƒe dzɔdzɔnyenye ƒe nunana. Ke nye enunana ke le akpɔ nɔƒe le agbezãwo me. Aleke bena nàtrɔ zi ame bubu kura, ame yeye kura, ame si ke le agbe nɔ ge azɔ ko na Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ɖeɖe wɔwɔ le nyateƒetoto me, le anukwaritoto me, le dzɔdzɔnyenye ƒe agbenɔnɔ me, le mɔvɔvɔ blibo me, ame makpɔ, ame meŋku makpɔtɔe ye nye vovo ke wokpɔna le Mawu ƒe dzɔdzɔnyenyea me eye wokpɔa dzidzɔ. Ye gɔme le ye nye bena Mawu ƒe nu nenyo ŋuwò. Mawu ƒe nu nenyo nuwò. Biblia le xlẽ na mí nenema. Labe kpukpui Mawu ƒe nya kpukpui sia ele vevie ɖe na mí si ɖe nukpɔkpɔsusu sia fia mí la fia mí bena hele gbɔgblɔ na mí bena Aƒetɔ Mawu ƒe nu nenyo enuwò vevie. Ye gɔme Aƒetɔ ke nye Ɖela Yesu Kristo oa? Yeƒe nu nanyo nuwò vevie gɔmee nye bena nàgblẽ wò amenyenye katã ɖe eƒe kpɔkplɔ te ne xɔse kple kakaɖedzi ne wòasu asiwò le Mawu me. Eye ele na be nu si ke wò dzi di azɔa, akɔe na wò. Elabe èkpɔ nɔƒe le eya me. Eya ƒe dzɔdzɔnyenye me la, èkpɔ nɔƒe le eme. Eye ana be wò dzidzɔ anɔ yɔyɔ nɔ gba, go gbam. Haleluya. Eya ta David le gbɔgblɔ bena, le eƒe gbedodoɖa me bena, Ne wò hã egbe, ne èlɔ ye Mawu ƒe nu nyo nuwò la, vevie la, ekema ana nu si wò dzi di la wò. Awɔ nu si ke nèdi tso Mawu gbɔ la, Mawu awɔe na wò. Mía katã mínya be míbiaa nu Mawu. eye míenɔa mɔkpɔkpɔ me bena nua nesu mía si. Amen. Vɔ hafi enu siawo nate ŋu asu asiwò abe leke Mawu ŋutɔ do ŋugbe ene na na mí ene la, edze bena anɔ agbe ɖe eƒe lɔlɔ̃nu me, awɔ ɖe eƒe lɔlɔ̃nu dzi. Ye gɔme be yeƒe dzɔdzɔnyenye si ke si ke gɔme nye be yeƒe amenyenye ke mee nèle azɔ la, menye wòe gale agbe nɔm le ɖokuiwò si o. Abe ale si ke apostol Paulo gblɔe na mí bena, menye yee gale agbe o ɖe, ke Yesu Kristoe le agbe le ye me. Nɔvinye, ne wò hã egbea, ne àte kpɔ ɖokuiwò le Kristo me, ye ale akpɔe gbɔ nyuie ɖe bena yele agbe eye yemegale agbe le yeɖokui me o, ke Yesu Kristo me yele agbe le la, ke nu siwo katã nye ŋugbedodo to Kristo Yesu me ɖe wò agbe ŋu la, asu asiwò dada, asu asiwò godoo madamadatɔe. Mawu ƒe nyae nye sia. Eye maka aɖo kpe dzi nɔ bena dzidzɔ si wokpɔa le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye ya me la, wokpɔa le le ame ame ŋutɔ me gbagbiagba. Wokpɔa le le ame ƒe aƒea me le wò ŋutɔ ƒome ƒo ƒo ƒomewo me, esrɔ̃ kple viwo eye kple wò ƒomea katã nenye be wo katã wonya Mawu. Aleluya. Vɔa, medze maɖo kpe nu ɖe dzi na mi eye wònye nu vevie kekeakeke nye kple mi ɖo la nya ɣesiaɣi. Elabe elabena ame ɖewo bunɛ bena yewoƒe dzidzɔkpɔkpɔ la ele sɔlime yiyi me. Ao, sɔlime yiyia enye nu nyui aɖe eye wòdze be ame siwo kpɔ ɖeɖe, ame siwo kpɔ xɔxɔ, ame siwo trɔ zi Mawu ƒe viwo, ame siwo nye ame dzɔdzɔewo la, wonɔ va ƒo ƒu ɖe afi aɖe eye woƒe ƒuƒoƒe ma woyɔ be sɔlime alo Mawu ƒe gbedoxɔ. Elabe Mawu be míawoe trɔ zi yeƒe gbedoxɔ eye míame míawo me ye nɔna. Eya ta nɔvi, eɖo la se nya ya gɔme. Sɔlime yiyi menye nya la ye menye nya la o. Sɔlime yiyi la menye nya ye o. Nye sɔlime yiyi ye nye nya la o. Ke boŋ ɖeɖekpɔkpɔ ŋue wòku ɖo. Menye medea sɔlime ta ye menye Kristotɔ o. Menye ne be edea sɔlime kɔsiɖa sia kɔsiɖa alo gbe sia gbe alo heyia gbedoɖaƒe vovovowo la, yeƒe nya gblɔm mi le le fi ya alo menye ye nye nya la o. Enya lae nye sia bena, haleluya. Ita mi gblɔ be enya lae nye sia eye esiae nye eŋuɖoɖo la. Esiae nye ŋuɖoɖoa. Enya lae nye sia, esiae nye eŋuɖoɖoa. Haleluya. Nɔvinye lɔlɔtɔwo, ɖeɖekpɔkpɔ ŋue ku ɖo. Mígblɔ be Aƒetɔ ƒe dzɔdzɔenyenye ƒe dzɔdzɔenyenye nye na agbe me dzidzɔ vavãtɔ ame. Aƒetɔ Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye na na bena ame si kpɔ ɖeɖe to eme la te ŋu kpɔa dzidzɔ vavãtɔ la si ku ɖe Haleluya. Enu nɔa si ke meku ɖe nunɔamesiwo ŋu o. Elabe nunɔamesi ɖewoe na be ame ɖewo kpɔa dzidzɔ superficiel, dzidzɔ ke me nu ma meyia ɖaa o. Gake dzidzɔ ke le ɖeɖekpɔkpɔ me le Mawu ƒe dzɔdzɔenyenye me la, enye dzidzɔ mavɔ. Eye menye tsɛtsi me wokpɔnae le o. Eya ta Biblia gbɔgblɔ na mí le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia me. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, eta wuietɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ bena, nɔvinye maxlẽ nase. Aleluya. Le Biblia me míle xlẽm le. Xexlẽ le Biblia me gbɔgblɔ na mí bena, Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta wuietɔ̃ kpukpui ame atɔ̃. Mite mite mia ɖokui kpɔ abe ɖe miele xɔse me ene. Mido mia ɖokui kpɔ alo ɖe miedze sii be miedze sii bena Ale alo ɖe miedze sii dze si mia ɖokuiwo bena Yesu Kristo le mia me o mahã? Alo ɖe miedze si mia ɖokuiwo bena Yesu Kristo le mia me o mahã? Eye bena Yesu Kristo le mia me oa, negbe ɖeko mieli ke o. Nya si kawo di woagblɔ na mi le nya ya me o. Nɔvinye, Biblia di be yeate gbe ɖe nu ɖe tɔxɛ ɖe dzi na mí le afia le ro enu ya Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia eta wuietɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ ya dzi. Amen. Si ke gɔme nye bena ebe yeaɖe nu gɔme be sɔlimeyiyi menye nya ye nye nya la o ke boŋ nu kae o ke boŋ ɖeɖekpɔkpɔ ŋue wòku ɖo kplikpaa. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia sia kpukpui wuietɔ̃ eta wuietɔ̃ kpukpui ame atɔ̃ ya le gbɔgblɔ na mi bena bena nɔvinye ne nànya le fia le vevie medi be made gɔme na wò nàse gɔme nyuie kpukpui sia bia tso mía gbɔ tẽe be ebia tso mía gbɔ mía kristotɔwo gbɔ tẽe be bena míalé ŋku ɖe mía ɖokuiwo ŋu akpɔ. Lé ŋku ɖe ɖokuiwo ŋu kpɔ. Lé ŋku ɖe ɖokuiwo ŋu kpɔ. Be ɖe míele Kristo me vavã mahã. Nɔvinye, èɖo la lé ŋku ɖe ɖokuiwò ŋu kpɔ kɔtɔe eye wòle vevie ŋutɔ be nàdzro ɖokuiwò me akpɔ. Ètso etawò dzi kaka va kɔ ɖe afɔwò te. Si ke gɔme nàtrɔ kpɔ ɖokuiwò le apipia me ke nye Mawu ƒe nya me. Si ke gɔme alakpɔ ɖokuiwò le gbɔgbɔ me keke do ɖe luʋɔ me kple gota siaa kple nu siwo katã nèwɔna la, ɖe alakpɔ gbɔnye be ɖe yele Kristo me nyateƒetɔea? Elabe menye sɔlimededia ŋue ku ɖo o, ke boŋ ɖeɖekpɔkpɔ ŋue wòku ɖo. Ɖeɖekpɔkpɔ ŋue wòku ɖo ye le vevie. Nu kae Biblia di be edi be yeafia mí be Kristo le ame siwo to xɔse ƒe dodokpɔ me la me. Ne to xɔse ƒe dodokpɔ me la, ke alanya be Kristo le ye me. Ye gɔme ye be nu ka wɔ ge nèle o. Ye gɔme nye be ala dzro ɖokuiwo me kpɔ. Ye nye dodokpɔ ka dodo ale wɔ ge ne ɖokuiwò to Mawu ƒe nya me. Eya ta wòle vevie be esia yi la, míɖo la nɔ xlẽ Mawu ƒe nya la. Míaxlẽ Bible alo Biblia nyanyui kɔkɔea ye míatsɔ sɔ kple míaƒe agbe ke nɔ mí le abe Kristotɔ ene gbe sia gbe. Nɔviwo, ehiã bena efia be Kristo le ame siwo to xɔse ƒe dodokpɔ ya me la, woawo mee Kristo le eye woawo hã le Kristo me. Na to dodokpɔa me yeaɖu dzi koa, si gɔme be yeadzro ɖokuiwò me kpɔ eye èyi ɖe ɖokuiwò me kpɔ eye tsɔ sɔ kple tsɔ wò agbenɔnɔ tsɔ sɔ kple Mawu ƒe nya nyawo kple eƒe ɖoɖowo kple eƒe seawo la, ne èkpɔ ɖokuiwò le eme le nɔnɔme nyuitɔ me sɔ kple pɛpɛ la, ke le nya be yele Kristo me ma eye wò dzidzɔkpɔkpɔa ele ade go, ele agba go eye anɔ dzidzɔ kpɔm gbe sia gbe eye amewo le anɔ kpɔm be nu kae nu ka wokpɔ ma ee mekpɔ nu ɖe míekpɔ nu ɖe Kristo ye míkpɔ ɖelae míkpɔ xɔnametɔe míkpɔ sitsoƒe mavɔe míkpɔ xɔxɔ ƒe kpe gbadzɛ míkpɔ aɖaŋuɖela ŋutifafa fia míkpɔ yaʋamatsiaʋa míkpɔ akpoxɔnu ɖagbitɔe míkpɔ ɛɛ ye nye Mawua Yesu Kristo nye Mawua. Mawu bubu aɖeke megali o. Bubu ɖeke meli sɔ kpli o. Ame ɖeke megable mi o. Ne meli o la, ŋkɔ manɔ esi o. Yesu Kristo ye. Ebe ye nye ame si yenye. Ye ye nye nye na agbe o. Ye nye ne míaƒe agbe. Ne atra tso emɔ ma dzi ko la, ke le nya be yeƒe agbe domea, efutui, egblẽ eye manya eta na wò agbe kura o, elabe agbe ya ke le mía me míenɔnɔ la, ye nye Kristo Yesu loo. Nàdo dzesi nenema be ye koe eme ko atɔ nɔ, ye hã atɔ nɔ me o, eye wò dzidzikpɔkpɔa ade blibo. Menye sɔlime ɖeɖe yiyi o. Nyemegblɔ be gbayi sɔlime o loo. Ame dzɔdzɔewo kewo le dzidzɔ kpɔm xoxo be Kristo le yome la, woawo ƒe nɔƒe nye tsɔtsime kple sɔlime ne woada akpe na Mawu, ne woatsɔ kafukafu na Mawu. Eya ta wonya tsɔtsi eh, sɔ sɔlime ɖo, woagaxlɔ̃ nu eh, mía nɔnɔewo le afi ma geɖe na Mawu ƒe etsitsi le Mawu me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Woyra wò ame ɖe. Ese nɔviwò Yesu nyo. Woyra Mawu lolo avuadziɖula ƒe gbe tso True Forgiveness Mission, Australia. Woyra wò kaka le Yesu ƒe ŋkɔ me.